Tripura. And again, I'd like to clarify that the same roll number, the same admit cards of the candidates will be considered for the next competitive examination. Sir, how was the matter came to light? How did you, how the administration came to know that the matter was leaked, the answer keys? Through WhatsApp, the issue was shared to our honorable CM, then EM, then it has come to the notice of the chairman of the recruitment board. Then I was also told the thing that yes, it has been leaked out. So, in consultation with the ADC authority, we have decided now to postpone this. What is the further step so that the culprits may be behind? And we are going to launch FIR to the concerned police station with whatever the facts, information are there. So it will be inquired, it will be investigated by the police. So accordingly, we'll take disciplinary action against the delinquent persons. Oh, thank you. Thank you very much. Sir, kaisa swngmung. Sir, chini Tiprasa rok to kwbangma phatar hasteo pori tongwi tongwi o. Borok je exam rwna bagwi phaijak, bongni responsibility khe dak sab nanai? Borokni responsibility so far is concerned, chwng to borokno, borok to porikha rwnani phaikha on their own, borokni accommodation, hoito transportation, accommodation borok hoito arrange khlaikhana. Borokni inconvenience ni bagwi ADC administration ni taraf theke as a whole chwng regret khlaio, chwng borokno koio je please bear with us. This is unwanted situation. Hwnkhe omo unavoidable situation. Hwnkhe omono chwng tackle khlainani bagwi chwng omono chwng porikha postpone ma khlaikha. Jodi borokni bishesh bhabe jodi kono osubida wngkha hwnkhe chwng naiyano from ADC administration, from candidates side, jeta nwng samani je borokni osubida wngkha hinwi tabuk porjonto chini aro kono information kwrwi. Emnite ADC administration chwng time to time any candidate, not only for the examination of ADC, onyaino porikha rogo phano, tak jemon last of Tripura State Cooperative Bank ni torof theke jokhon examination conduct wngkha Assam o, candidates, they faced difficulties. Aphuru phano ADC administration ni torof theke borokno, as far as possible, logistic support rwjakha, help khlaijakha. Tabukni o bahaino borok jodi omo hai kono osubida wngwi tongkha khe, obossoi chwng borokno chubachu rwnai. Admit card phone number bo kwbangma call rok khaijak, amo hai khe complain phai. Abo chini omo to chwng offline o si namani do, offline o namani. Chwng offline o no admit card rokhamu. Kintu obo joto nera jate thangnani chwng obo website o sai rokha ta. Ang phole jehetu chwng offline o nama ba, chwng online o nala hwnkhe sudu borokni date of birth othoba mobile number bai borok collection khaina ma samsi. Obo to obo chwng salaikha, chwng obo naikha chini oro khainani sombhob de. Borok sakha jehetu omo offline o namani ba, omo tabuk ABO system o khaimaya, tabuk eksonge oi ma ekta ekta page o chini jero computer kam khainai rok borok sakha chwng 40 ta 50 ta khe ekta tisai manai borok oboroni theke ekjon ni man. Phole khaithani ekjon ni tei kaisa nugwi thangkha ta, oro aswk jara wngkha bo. Abo technical aboni problem. Sir, thana engineer exam, abo result khe buphuru? Abo to sob complete, abo election ni bang rojaya, abo ta election paikhe, ta election paikha, abo ta borok. Acha sir, exam rina phainai rok kwbangma nukla, o jaga ni nukla. Borok bo hai kok kwchar nukla. Na, ang bono sao je abo je unfortunate je inconvenience wngmani, je osubida wngmani, abo to joto ni chwng to joto no abo chwng abo to tamo khe wngkha. Karon accident amo tamo khe wngkha, abo proshno, amo to tamo khe wngnani kok ya, tamo khe, karon amo to koyek hate kam khai ble, amo romdi Public Service Commission a kasra hwnkhe oro onek onno jaga rok thangwi borok hoito proshno print khai tongwi. Je chwng to oro no khub gopone bhabe no chwng khai tongo, ekbare khub gopone bhabe no khai tongo, kono proshno tosno to leak wngya. So, answer key, answer key si tamo khe baire wng thangkha, abo si somosya wng si. Sir, o bwswk rok khwna amjokmungo achuknani tongmani total? Ha? Khwna prai 26,261 moto porikha achuknani tongmani. Tabok jotto candidate no ang jotto chwng sana naimani hwnkhlai, nirok je kosto wngmani obo thik no, obo to unfortunate, obo to chwng tabok namani, nakhai to porikha namani to obo thik ya bwle, jehetu answer key si koyekjon ni aro to baire wng thangkha bwle. Hwnkhe obo jehetu chini nojor phaikha chwng o same proshno bai to chwng proshno khaikhe osubida. ABCD rok khaijak kwrwi da sir? Ha? ABCD rok question khaijak. Mane alternative. Alternative. Alternative set, alternative set kwrwi. Alternative set khaikhe karon oi je proshno, je 26,000 proshno khaimani, obo chini 10 din nangkha ready khainani, ha? Ei je eto din porishrom khaikha, chini ADC ni staff rok bo khaikha, obo khaikha, chwng to biswas ni upor tong bwle. Ekhon tabok aswk obono tasara jodi onno jaga print khai phano, jodi kuno bhabe keu saima khe, bahake bahake wng, obo to ADC to sudu bo Public Service Commission hai, boro alada abo kwrwi. Omo oroni theke ni si obo khaimani ba, oro omo wngmani bagwi unfortunate obo tamo khe sabo ba khaikha omo porikha rok ta wngthung ba porikha rokno obo khainani mang de khaikha saimaliya, omo jebhabe wngkha obo investigation khe saimanai. Puila nirok jotono hambai rogo, chini oro tini press meet nirok phaimani bagwi. Tini jeta sanani a bishoy hwnkhe Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Authority decide khlaikha je 110ta post Rural Development Officer bai Deputy Principal Officer post no fill up khlainani bagwi. Abo jothariti abo advertisement rijakha, application khaijakha, application chwng receive khlaikha around more than 26,000. Abo porikha nanani bagwi khwna, that is 9 June 2024 Sunday, 12:30 ni simi 2:30 jora abo time schedule tongmani. Tini chwng complain makha je answer key abo leak wngwi thangkha. Haini bagwi chwng jehetu sai tongo je Tripura Tribal Areas Autonomous District Council chwng completely on merit basis, completely on merit basis chwng recruitment khlainai in a transparent way, ebong chwng believe khaio in good governance. We are responsive to the public. Haini bagwi jehetu chwng bo complain mankha, ADC proshasonni torof theke chwng o khwna je porikha wngnai, bono apatoto postpone khlainani bagwi siddhanto nakha. Hwnkhe je omono answer key je leak khlaikha, o bishoyno chwng concern police station o chwng FIR lodge khainai, jate khlaiwi police todonto khlaiwi jara dusi bono find out khlaikha hwnkhe chwng bono sasti rwnani bagwi chwng bebostha khlainai. Ebong jara oronigo jukto tongnai borokno chwng disciplinary action chwng initiate khlainai. Sir, tal bwswk ni ulo exam wngnai? Chwng besi din naiya, 10-15 din ni bisingo chwng reschedule khlaiwi chwng porikhani date chwng declare khlainai. Sir, future o tei wngnani kasuna bagwi tamo tamo yapri? Chwng all sorts of measures chwng nakha, nai phano abo to borokno khlai tongmani ba. Jeno biswas khlaikha, ba unfortunately borok o answer key no leak khlai rikha. Abo unfortunate ma hinai, aboni bagwino chwng prashasonik torof theke chwng siddhanto nakha, abono postpone khlainani bagwi. Tamani hwnbailai chwng jodi same question set bai tabuk jodi chwng examination nakha hwnkhe, oneke kom mannai, oneke bisi mannai, aro discriminate wngnai, ar discrimination no chwng avoid khlainani bagwi chwng porikha postpone khlainai. Sir, sabo complain rwkha puila? Abo chini Abo mane actually o recruitment board ni chairman to ang. Ha? Hwnkhe chini chief executive member ni aro bo kuno ekjon borok boni aro WhatsApp khai rwkha. Oro je WhatsApp khaimani o sabo WhatsApp no prothom nakha. O photo rok abo number rok tongo, FIR o chwng swi rwkha. Abo Amit Tiprasa hi obono bo khai. Je Amit Tiprasa boni phone number tongo, chwng oro FIR o swikha. Je Amit Tiprasa saboni aro mankha. Bo makha, umuni makhe, bono police rok khe bo saboni aro mankha. Hwnkhe no bairung thangnai. Oro je type khainai, ar je xerox khainai, oro je tongnai, oro bising rogo no keno keo khaikha, abo police bai. Acha sir, o je asol bekti no norok identify da khaimaka, bini soi soi sinimung. Bekhai norokni thani, norokni administration ni thani khe bahai khe norok saimaka, amtwi leak wngkha hinwi norokni. Omo to khe soi khai tongnai ya bole. Omo unsigned chini je answer key ek pata toiri khaijak. Obono to type khaikha computer o, tarpore bono obo xerox khaikha. Obo porikkhani ekdin pore website o upload khainai bang koyekta copy xerox khaijak kha ta. Tei xerox khaikha, xerox khai je borokno aro rohorjak kha, xerox no haino obo khai khamo dagwi ani aro joma rwkha. Ang bono nairok tongkha. Kintu o somoyo sabo, o WhatsApp o sabo khaikha. Abo WhatsApp ni o je khainai rok, prothom je khainai rok, tei majaknai abo police khai bai khainai. Je ADC administration le bahai khe saimaka ki amo leak khainai no, bahai khe amo sok bai kha, leak khainai no bahai khe saimaka. Abo na, abo no. O keo na keo bo viral khai rwkha bole. Hingke o viral khaimani no chini chief executive member ni aro keo roi rwkha. Hingke bo ano sagwi ano roi rwkha. Hingke ano roi rwkha ang khai naimani ba ang phone ni gata ang unsigned phano omo fake de na thik de. Naimale ekbare thik same. Omo kuno fake ya, jeta originally jeta chini answer key toiri khaijak, jeta soi khaiya kho, bai khaini hinwi narwkmani, abo bai je WhatsApp o je bai rwmani abo same. Hingke abo same wngkha hingke tabuk nukha abo same, hingke ang saka abo same, omo to abo khaina nangnai hingke alochona wngkha abo ADC authority siddhanto nakha abo, abo to bondo ma khainai. Sir, nini chairmanship ni under o Pranay Kumar bai resign wngkha. Tamni hingke most of the time tabuk nai ni do phano leak wngkha khe borok responsibility nawi borok sak sakno. Abo kuno osubida kwrwi, omo to. Sir, to bono WhatsApp o omo khe tumung no norok nukya khe obo to leak khe omo khe exam ri paikhamu. Ri paikhamu, obo no. Khe obono aswk risk omo hai je obo thinango bomo hai step kora romnai. Tamo se kabul di, je samung thangnai rok kwbangma admit card rok bo nukha, manutro jaga. Abo to chini ADC o je kam khainai rok, clerk rok, obo rok joto type khai ble. Hingke type khaitani kisu banan bul, admit card o chwng sakha, jodi keo admit card o o banan rok bul, onek jaga nukjak kha, chwla ni no, chwla no female rok ni rokha. Abo copy paste rok khaibai kha, complete eto soto soto. ADC ni je staff, je quality, je efficiency, abo bisingo jototuku sombhob chwng khaikha, correction khaikha, ebong admit card jokhon chwng obo website o rwkha, o admit card o swijak tongo, jodi keo banan bul ba abo rok nukha hwnkhe loge loge chini helpline o phone number tongo, oro o jogajog khaikha, jogajog khaimani joto correction wngkha maikha, kono osubida kwrwi. Acha sir, ta kaisa complaint khaio, happy. একটু, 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 স্যার, একটু। Good evening to everybody. এই আপনারা তো করে আমি একটু করে দিই। আপনাদের সবাইকে প্রথমে শুভেচ্ছা এবং ধন্যবাদ জানাচ্ছি আমাদের এই প্রেস মিটে আপনারা অংশগ্রহণ করার জন্য। যেই বিষয়টা আমরা এখন বলতে যাচ্ছি সেটা হচ্ছে ত্রিপুরা tribal areas autonomous district council তরফ থেকে আমরা sub zonal development officer এবং deputy principal officer পদে 110টা শূন্য পদ পূরণ করার জন্য আমরা অ্যাডভার্টাইজমেন্ট করেছিলাম কিছুদিন আগে, এবং সেইটা পরীক্ষা, কম্পিটিটিভ এক্সামিনেশন নেওয়ার জন্য এটা আমরা 100% প্রিপেয়ার্ড ছিলাম। আগামীকালকে এই যে নির্ধারিত ডেট আছে, 12:30টা থেকে 2:30টা অবধি পরীক্ষা হওয়ার কথা ছিল। অ্যাকর্ডিংলি আমরা পরীক্ষা সেন্টারের in charge, coordinator, ইনভিজিলেটার্স, অবজারভার্স, আমরা সবাইকে আমরা প্রস্তুত আছিলাম। তো আজকে আমরা একটা জানতে পারলাম যে কি আনসার্সগুলা, কি আনসার কি, এটা লিক হয়ে গেছে। তো তার জন্য এই যে আনএভিটেবল সার্কামস্টেন্সেস, এটার জন্য আমরা এই যে আগামীকালকে যেটা কম্পিটিটিভ পরীক্ষা যে নেওয়ার কথা ছিল for the post of sub zonal development officer and deputy principal officers, এই পরীক্ষাটা আমরা আপাতত আমরা স্থগিত রাখছি। It has been postponed, it has been decided to postpone for the time being. এবং আমরা ইমিডিয়েটলি আবার ডেটটা আমরা নির্ধারণ করে আমরা আবার বলে দেব। Sir, answer key যেহেতু আপনারা বলছেন বের হয়ে গেছে, তার জন্য আপনারা কি কোনো এফআইআর কমপ্লেন করেছেন? আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি, আমরা এফআইআর আজকে আমরা লঞ্চ করে দেব ওয়েস্ট ত্রিপুরা, ওয়েস্ট আগরতলা পিএসে, এবং এটাকে তদন্ত করে যারা দোষী আছে তাদেরকে আমরা যথোপযুক্ত শাস্তি দেওয়ার জন্য আমরা ব্যবস্থা করব। শুধু তা না, আমরা অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভলি আমরা ডিসিপ্লিনারি অ্যাকশন আমরা নেব against the accused persons. Sir, কিভাবে এই আনসার কি গুলো মানে লিক হলো? যদি কিভাবে লিক হলো? আপনাদের এডিসি প্রশাসনের কি কেউ জড়িত রয়েছে বলে মনে হচ্ছে কিনা? এবং আমরা দেখেন, আমি বলতে চাই, বিশেষ করে as a CEO of Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, আমরা বলে আসতেছি যে we are talking about the good governance, যেখানে আমরা ট্রান্সপারেন্সি আমরা মেনটেন করছি এবং আমরা অ্যাডমিনিস্ট্রেশনের তরফ থেকে আমরা একটা রিক্রুটমেন্ট আমরা কনস্টিটিউট করেছিলাম। আজকে রিক্রুটমেন্ট বোর্ড সে এটিকে তদারকি করছেন এবং কোয়েশ্চেন পেপার তৈরি করা থেকে আরম্ভ করে পরীক্ষার যে যাবতীয় যে বিষয়গুলা ওনারা দেখছেন। তো অ্যাডমিনিস্ট্রেশনের তরফ থেকে যেহেতু আমি রিপোর্ট পেয়েছি যে কি আনসার্সগুলা লিক হয়েছে, তার জন্য অ্যাডমিনিস্ট্রেশনের তরফ থেকে সেটাকে আমরা পোস্টপোন করার জন্য সিদ্ধান্ত নিয়েছি। স্যার, আপনি রাজ্য প্রশাসনের একজন উচ্চপদস্থ আধিকারিক, ত্রিপুরাতে এরকম হয়েছে যে পরীক্ষার আগের দিন এরকম আনসার কি লিক হওয়ার ঘটনা, এটি প্রথম? না, এই প্রথম হয়েছে আমাদের এডিসি অ্যাডমিনিস্ট্রেশনে, আর কখনো হয়নি। এর আগেও আমরা competitive examination conduct করেছি, সে for engineers, for agriculture officer এবং বিভিন্ন পদের জন্য আমরা পরীক্ষা নিয়েছিলাম। আনফর্চুনেটলি এটা হয়েছে, তার জন্য আমরা যথোপযুক্ত as per rule আমরা অ্যাকশন নিচ্ছি। Sir, how many posts were there and for what post this examination was taking place and after how many years? And, sir, 110টা post for the post of Deputy Principal Officers এবং Sub Zonal Development Officer. For how many years, after how many years it was taking and how many numbers of applicants were there? Applicants is about 26,000. 26,000. Yes. And after how many years this exam is taking place? If I don't remember exactly, but this is about more than 20 years. For the last 20 years, that has not been recruited. So far. যেহেতু কালকে এক্সামটা একেবারে পিক আওয়ারে, প্রায় 26,000 student sir. অনেকে এমন দেখা গেছে যে খোয়াইয়ে বাড়ি, তাদের পরীক্ষা পড়েছে গোমতীতে, নর্থে বাড়ি পড়েছে আগরতলা, অনেকে বোধহয় চলে এসেছে। তো এই বিষয়টা আপনারা কিভাবে দেখছেন বা তাদের উদ্দেশ্যে কি বলবেন? তার জন্য আমি আপনাদের তরফ থেকে, আপনাদের চ্যানেলের থ্রু আমরা তাদের কাছে এই খবরটাকে পৌঁছানোর জন্য আমরা রিকোয়েস্ট করব এবং তারা যাতে আমাদের সঙ্গে কোঅপারেট করে এবং তারা যাতে they should have patience। আমরা যেটা বললাম যে ইমিডিয়েটলি আমরা within next 10 days আমরা আবার ডেট রিশিডিউল করে আমরা জানিয়ে দেব। Sir, you don't have a second set of questions. Generally, in exams, they keep a second set always for such crisis period. আর আপনাদের সেটটা কত ছিল স্যার? অনেকে তো A B C D এরকম থাকে, আপনাদের কি একটাই কোশ্চেন সেট ছিল? একটাই, একটাই set. Alternate set রাখা। অল্টারনেট থাকলে তো আমাদের কোনো অসুবিধা ছিল না। অল্টারনেটিভ প্রশ্ন যদি থাকতো, আমরা কালকেই নিয়ে নিতে পারতাম। কারণ যেহেতু এখন যেভাবে হোয়াটসঅ্যাপে যে নম্বরের মাধ্যমে গেছে, এখন আমরা এফআইআর করছি, ওই লোকটা কোথা থেকে পেলো, কে করলো, এটা বের করবে, মানে who is responsible, এটা বের করবে, কি করে গেল। কারণ এটা ভেরি ফিউ যারা ইন্টারেস্টেড তাদের থেকে গেছে। এটা এফআইআর আমরা করব, পুলিশ এটা ইনভেস্টিগেট করে বের করবে এটা কি করে গেল। এটা হলো একটা পার্ট। এখন আমাদের যদি দুটা প্রশ্ন সেট থাকতো, আমরা কিন্তু কালকেই নিয়ে নিতে পারতাম, কিন্তু আমরা ক্যান্ডিডেটের জন্য বলছি, ক্যান্ডিডেটরা যারা দরখাস্ত দিয়েছে এই দরখাস্ততেই হবে, শুধু প্রশ্ন সেটটা অন্যরকম হবে। যেহেতু আনসার কিটা কিছু কিছু জায়গাতে লিক হয়ে গেছে, কারণ এটা যদি আমরা এই প্রশ্নপত্র দিয়ে যদি আমরা পরীক্ষা নেই, তাহলে যার কাছে আনসার কি গেছে তারা তো সব 100% নম্বর পেয়ে যাবে। যাতে এটা না হয় তার জন্যই এক হচ্ছে আমাদের যারা করেছে তাদের আইডেন্টিফাই করা, আর দুই হচ্ছে যারা পরীক্ষার্থী তারা যাতে ট্রান্সপারেন্ট ইয়েতে পরীক্ষা দিতে পারে নেক্সট ইয়েতে, সময়ে, এটার জন্যই আমরা আপাতত এটাকে পোস্টপোন রাখছি। যারা যে দরখাস্তে যে রোল নাম্বার আছে সেই রোল নাম্বারেই পরীক্ষা হবে, সেই হবে। আমরা জাস্ট ডেটটা নতুন প্রশ্ন সেট করে আমরা করব। স্যার, একটা প্রশ্ন ছিল, টিপিএসসি পরীক্ষা আমরা দেখেছি যারা আগরতলার বাসিন্দা তারা আগরতলাতেই পরীক্ষা দেয়, নর্থ হলে নর্থ, গোমতী। কিন্তু আপনাদের তরফ থেকে হচ্ছে দেখা গেছে যে খোয়াই জেলার বাসিন্দাদেরকে গোমতীতে দেওয়া হয়েছে, নর্থের তারা আগরতলা, এরকম কেন করা হয়েছে স্যার? এটা আসলে আমরা যারা ইয়া করেছি, এটা তো রোল নাম্বারে হয়েছে। এখন যারা দরখাস্ত দিয়েছে, তারা দেখা গেল খোয়াইয়ের লোকটা আগে এসছে, খোয়াইয়ের রোল নাম্বারটা আগে পড়ে গেছে হয়তো 1000-এর মধ্যে, আর হয়তো অন্য জায়গার যে লোকটা এসছে তার রোল নাম্বার হয়েছে হয়তো 40,000-এ। এখন আমরা করেছি রোল নাম্বার বেসিসে, ধরুন রোল নাম্বার 1 থেকে 11, মানে 1100 পর্যন্ত যারা আমরা খুমবুই একাডেমি, খুমুলুং অঞ্চল, খুমুলুং এরিয়াতে, আমরা খুমুলুং এরিয়াতে কলেজ বা ওদিকে জম্পুইজলা, এদিকে জিরানিয়া, বিভিন্ন জায়গাতে, আগরতলা, এই Don Bosco college থেকে আরম্ভ করে ইকফাই ইউনিভার্সিটি, তারপরে এদিকে সমস্ত স্কুলে, বিশালগড় হয়ে উদয়পুর পর্যন্ত আমাদের 71টা স্কুল আমাদের নিতে হয়েছে, 71টা স্কুল এবং কলেজ, ইউনিভার্সিটি। যেহেতু অনেক ইয়ে, আমাদের এটা আনফরচুনেট, এটা ব্যাপারটা, প্রশ্নটা যেভাবে একদিন আগে কিভাবে হলো, এটা আমরা আইডেন্টিফাই করব এখন। এবং যে করেছে তার শাস্তি যা হবার হবে। এখন যাতে আমরা ইমিডিয়েটলি পরীক্ষা নিতে পারি নতুন সেট প্রশ্ন করে, এটা আমরা দেখছি। স্যার, অভিযোগ উঠেছে যে আনসার কিটা সেটা লাখ লাখ টাকায় বিক্রি হচ্ছে স্যার। আনসার কি না, আনসার কিটা আসলে হয়েছে, এটা তৈরি হয়েছে 1-2 দিন আগে, এটা আপলোডের জন্য করা হয়েছে। মানে ওই যে পরীক্ষার পরে আমরা বলেছি, আমরা গাইডলাইন দিয়েছি, যারা পরীক্ষা দেবে, পরীক্ষার পরের দিনই আমরা ওয়েবসাইটে আনসার কি দিয়ে দেবো, যাতে করে পরীক্ষা যারা দিয়েছে তারা দেখতে পারে যে আমি কারেক্ট দিলাম কি দিলাম না। হ্যাঁ, ওইটার জন্যই আমরা জাস্ট রেডি করে এটা করেছি। এটা এক দুইজন বা তিনজনের হাতে গেছে। এখন এটা কি করে এটা বের হলো, এটা পুলিশ দেখবে। আপনারা কি মনে করছেন প্রশাসনের কেউ জড়িত আছে? যারা প্রশাসন হোক বা যারা দায়িত্বে, এখানে তো শুধু প্রশাসন না, এটা করতে গিয়ে অনেক, মানে, যার যার দায়িত্ব পড়েছে সেখান থেকেই যাবে, কার থেকে যাবে? হ্যাঁ, ওটা তারা দেখবে। কারণ যার হোয়াটসঅ্যাপ থেকে বেরিয়েছে, আমার এখানে, আমার কাছে আমাদের chief executive member Purnachandra Jamatia প্রথম পাঠিয়েছেন এই, মানে, আনসাইন্ড আর কি, এটা আনসাইন্ড, সাইন তো হয় নাই, এটা সাইন্ড হবে, member secretary recruitment board সই করে আপলোড করবে। এটা আনসাইন্ড হলেও যেহেতু এটা 1-এর উত্তর বি বা 2-এর উত্তর সি, এরকম একটা শুধু প্রশ্ন না, প্রশ্নটা ঠিক আছে, কিন্তু আনসার কিটা A B C D 1 2 করে 100টা প্রশ্ন, ওটা যেহেতু বেরিয়ে গেছে, কারণ এটা দিয়ে যদি আমরা পরীক্ষা দিতে যাই, তাহলে পরে অনেকে এটা মুখস্থ করে দিয়ে হয়তো 100-তে 100 পেয়ে যাবে, আর যাদের কাছে পোষায় নাই তারা পাবে না। এটা মানে বিরাট একটা ইনজাস্টিস হবে। এটা, এই স্ক্যামটাকে আমাদের বন্ধ করতে হবে, এই কারণে আমরা পরীক্ষাটা বন্ধ করছি। Sir, Kokborok statement.